Te telefonê kî kirine? Min telefon kir Elmanî min vegerand jê fêm nekirim da. Vielen Dank Frau Andame. Bitte. Vielen Dank. Gern geschehen. Un, deux et trois. Guten Appetit. Bitte nehmen Sie. Xerîbika min yek e, delala min yek e. Ezmanê belek e, dinya bi çerx û felek e. Ezmanê belek e, dinya bû çerx û felek e. Hey lal min xerîbê, hey lal te xerîbê. Bê tal'a û nasîbê Xwedê neke kes bê xwedî bê. Das heißt. Bê tal'a û nasîbê Xwedê neke kes bê xwedî bê. Bê xwedî bê. Hey lal min xerîbê. Min xerîbê. Elen, Elen, Frau Elen, Elen. Kalk, kalk, em ecele herin, nav me her müsteşfê dereng e. Evîn, ecele bik em herin. Hatim. Evîn. De Elen, de em herin, de. De, de, de em herin. Heyde ez hazir im. Tu hazir î? De em meşin. Were Elen, were, ecele were. Ach, hallo. Hallo. Ist bei Ihnen auch so ruhig? Bei mir auch. Ich warte auf meinen Mann. Ah, Frau Demann, kommen Sie. Wir nehmen Sie mit. ach, danke, geht schon. Er muss ja gleich kommen. Oh. Oh. Halt, ich komme doch mit.